Ciam mi sidis sole de nove, nocte, tiam mi constatis che mi besonas ŝanĝi ion. Infanoj, ĉi tio ne estas la vivo kiun mi volis. Sed mi amis Gofredon, kaj sciis ke Margareto estas lia mondo. Do mi provis akcepti tion. Mi pene provis. Ŝi tamen estas rigardema kaj, malgraŭ miaj plej bonaj klopodoj, mi neniam amikiĝis kiel Gofredo ŝatus. Li ekmontris sian kapon en la dormoĉambro de Margareto, post la enlitiĝo historioj por diri al mi ke ŝi timas kaj ke li restos kun ŝi ĝis ŝi endormos. Ni du sciis ke ankaŭ li endormos, kaj mi vespere manĝos kaj enlitiĝos sole denove. Mi decidis fari planon. Mi scias ke ĉi tio sonas saĝe, sed mi neniam konsentis vivi ĉi tiel. Li estos detruita. Ŝi mankegos al li. Sed iutage li trapasos ĉi tion, kaj ni povos vivi la reston de niaj vivoj, kune kaj sen ŝarĝoj. Ni povos vojaĝi. Gofredo ne devus tiel pene labori por pagi por ŝiaj inhaliloj. Tio estis la sola vojo kiun mi povis vidi. Mi fariĝus sufiĉe por li. Mi ne mortigus ŝin, mi ne estas monstro. Ĉio kiun ĉi tio postulis estis telefonvoko. Tre fortan tussiropon aŭ la suko de Margareto, pro ke ŝi dormu tra ajna skuado. Ŝi diris ke ĝi gustis amuze, sed ŝi estas bona knabino, kaj trinkis ĉion je mia insisto. Kiam Gofredo demandis kial Margareto ŝajnis dormema, mi kiel eble plej bone provis trankviligi lin ke ŝi estis nur laca. Dum momento mi pripensis nuligi ĉion, sed mi povis vidi la lumon ĉe la fino de la tunelo tiel klare nun. Post la enlitiĝo de Margareto, post kiam Gofredo foriris por la vespera deĵoro, mi aranĝis la rendevuon al la parko. Je tiu horo ĝi devus esti malplena. Mi envolvis Margareton en ŝian kovrilon kaj enmetis ŝin en la aŭton. Mia menso ripetadis la direktojn al la parko, kvankam mi iam estis tie sennombrajn fojojn. Mi estis duonvoje de la vojo de la bieno, kiam sono de la malantaŭa sidloko igis mian stomakon malpleniĝi. Mi vidis Margareton, ankoraŭ dormantan, kun penema spirado. Mi forgesis ŝian inhalilon. La neceso ne estis tuja, sed mi ne volis riski. Mi forlasis la aŭton kaj rapidis hejmen. Kiam mi revenis sur la veturigan sidlokon, la aero ŝajnis malsame, maltrankvilo trairis min. Kien vi pensas ke vi iras? La voĉo de Gofredo, en timiga miksaĵo de kolero kaj perfido, venis de la malantaŭa sidloko. Mi frostiĝis dum tremo trakuris mian spinon. La drato estis malvarma sur mia kolo dum sekundo, antaŭ ol Gofredo streĉis ĝin. Dum mi sentis mian vivon forvelki. Mia menso iris al ŝiaj gepatroj. Same kiel ĉiuj aliaj, mi multe vidis ilin en la novaĵoj dum multaj monatoj. Kiom longe ili atendos en la parko? Ili estis tiel esperemaj vidi sian knabineton denove.